Gohi mahami tutu marhite hatam Tuhan. Aido ngulu nami, ido hangguluan nami. Lumobima marhite ibadah bona tahun di bunguan ama Immanuel Hakabibi Cirebon di Bagasan Borginon. Marsuara maho Tuhan mamakulingi kami di Bagasan Yesus Kristus. Amin. Hatani dibata di Hitas yang Joshua 24 ayat 14 sahak Rodi 24. Joshua 24 ayat 14 Rodi 24 songono mari dok disir. Ope sai habiari hamu majahuma. Jala marsihohot rohamuna mangului ibana di Bagasan Hasitongan. Jala pahola kamu dibatasi leban akan niuluan niupumuna di bariban di batangaihi dohot di Misir. Jala ului hamu jahuba. Alai mulutuk sugur rohamuna mangului jahuba. Pilit hamu masadarion manangise na ngulu amuna. Manang debatasi leban akan niuluan niupumuna di bariban di batangaihi manang debatani halak amori. Napuna tano nani ingana munai. Alai yang gua dohot dong aku sajabu. Iko jahuba do uluan nami. Dungini na bangsay mamangalusi daw may siya kami. Ang gotong manadiko jahuba lao mangulu ya kadibatasi leban. Ay jahuba dibatata ibana ng manugiho kita dohot o puta ruar siya tanumisir. Siya bagas ni parhatubanan jala ibana ng mabayan dia dupata tada akan nabuluni. Jala diramoti do hita di sadok dalan na itadalani. Ditonga-tonga ni sa luhut bangso akan na itabulusi. Jahuba huhu mangojar sa luhut bangso rodi halakamori na maringanan di tanoy. Jumulus yan hita. Hami pe jahuba do na inguluan nami. Aibana do debatata. Dunginin na si Joshua mama tu bangsoy. Dang tarbain hamu manguloy jahuba. Ay debata nabadia do ibana debata parimas do ibana. Dang tagamon marpamuati rohana mida pangalosyong muna. Dohot mida dosa munay. Molotong dita di ko kamu jahuba jala diuloy hamu akka debatasi leban. Marbalik mahamu manorui hamu. Marbalik maibana manorui hamu. Tuk siap hamu bainon na hobar tu uhum na nadenggani naung binahen na tu hamu. Dunginin na bangsoy matu si Joshua si toka manggoy iko jahuba do na inguluan nami. Jadi didok si Joshua matu bangsoy hamu sadiri do si tidangi do pakau pabua naung dipilit hamu jahuba na inguluan mu na ibana. Jadi nina nasida ma hami matutu si tidangi. Ope pahola kamu madibatasi leban naka. Nah di tengah-tengah mulai jala paudu kamu marohamu na tu jahuba debatani Israel. Jadi ni nabang soima tu si Joshua. Jahuba debatatai do naik uluan nami. Jala suara naik tangihonon nami. Hima sahatna. Amo kadongan adong do dua dimensi na saling terkait di Bagasan Gulu di Jolma. Dia mai na perjolo dimensi spiritual. Jalan apa kon dimensi sosial. Dalam dimensi spiritual kita diajak untuk secara terus menerus untuk mengevaluasi siapakah Allah yang kita sembah. Jala itu naik renung ulangot tanwai. Ise do debatana sinobami. Ise do debatana ni hapor siami. Ikut tinada do itakas asabui hanggul kunoton. Setabi ala punguanama hamuna boha takas do ditadaho debata nanya dehomi so tunggu holan namanya dehon alai boido dia tu si hosakap do holo menirohana di Bagasan Gulung si ganu pari manang nadang dohonok kudo mulu debatasi topalangit ido debatana ditadami marhite Yesus Kristus atong ikut dosa darata ibana nama nopahita ibana nama narihong uluta ibana nama mudu-mudu sudi alani ko sa do ita sudah komitmen mulu ido debatai holanodo debatasi sobaw nabi dangadong nasi komitmen ani ko menguat alani mulu hutat da ibana ikon terus maluluaku dia sakap do holomoni rohana di Bagasan Guluku. Tidak cukup hanya mengenal, tapi saya akan terus-menerus menggali, mencari tahu, lalu mengimani
ibana ibagasan gulut ta sigano pari ibere kamu na percakapan di turpu nak keningani saunari pilih tamu na ise de batasi ulomuna anggo so hutad de bah menok memilih anggo so hu haporsia yang anggo so hu anguluhun bah menok memilih tidak mungkin itu alani do ikor rajumatta sude parsaurata di bagasan ngulu sigano pari termasuk di huria di rumah tangga dalan lau manada de batadoi jalau do nek paingotoku di hita perjulo marhite punguan Immanuelon punguan Immanuelon jongjong lahu manada de batadoi anggo pare deoni nomor berikut dui ay suna nek festival ham terus kan itu naik anggo lau festival tu dua to koteso masuara sede buti alani mulu dalam lau manada de batadon mulu adong dongan nana humurang unak pola asik pamerengmu ay waba ini hola dulu ibana roto so luar biasa so na udah nak kini ani do dalam lahu manada de batado isi do sa margogo punguan anggo mga sahu jago do tuan nami mertiki do ihoras ma adong jol mau na banahan ihajagon na terus baru berkauma adong natuari nai jago hidu sudi ngasal po biat tong habis jo iban na dong masa pensiun jala kata di debat tapi umur manusia juga sangat terbatas atau ngolos ngodi wahado hitam mengevaluasi dimulai patu pahamu pi bona tahun anggo hola nek mangalangi basa pola bayno bona tahun guarra eta mangalangi boy torningo selesai eta marudi-rudi bo niu selesai kan itu nah alai kan dalam mengevaluasi do duko jongjong ama Immanuel bohalam ditanda ama ondo tuhani marang nadang akai na tong na makatidak ko akan itu nah imana perjolo nalu na badua kon dimensi sosial dalam dimensi sosial debatana tinadai dakola debatana tinggal di tangiangi debatana tinadai dakola debatana tinggal di edi alai debatana tinadai ko sahat lui tu parnguluon sigano pari bagaimana cara hidup saya bagaimana cara bicara saya bagaimana cara bertindak saya hidup nek kumarasing go sikap di halak na manada debata dohot na sumanada debata ate nang bado do ko masuk amato tupungan Immanuelon koramao ija bulam jagoro mado lam hebat do lam burjudo bau dak kamu mengalusi senyum-senyum bu ala ibu dini do Aisyah tabi mada sedia baru mula gue siap punguan nama markurin na alai saha ijabu sukuno pe elusuna ngasonggak nah torin na nalainan do torin na do jila botan na ikut tari de dui si disude aka perdalanan lingodo hidup naro detai hidup ini adalah kesempatan imah mari hitung-hitung bi masuk kita. Atar 3 tahun naik mau bangun, dua masuk. Pai dua. Asa ta hitung bi. Ainu ae enggak gudang jol mati songgot. Sehat do berengon. Tolngos. Alai ae enggak mati sia dubah. Apalagi masani sahid mau ngonate. Des, sobinoto. Itoro sahid napo sahid. Iben dulu jol matar songgot. Alani wano benoku mangarimangi molo kesempatan do partikiano ni ko benoku kesempatan bahwa seluruh hidup saya seluruh kata-kata saya seluruh sikap saya ego gabe sikap nambah bay masalah de bata anggo aman dokon ikono do halubian ni ama Immanuel anggo war munokan luar biasa don Immanuel de bata ma do hatta kan ido saya butullah hola kata hola dong war Immanuel li penga selesai sudi tidak ngadong be nomor debat tahun nasing disedu. Tapi Allah itu adalah Allah yang hadir terus. Ido na terus menginspirasi, ido terus mendinamisir, ido terus na mewarnai dalam segala hal. Jangan dong benasi. Khobar tu buari. Ai benar hati-hati baik goar. Ai na tutu ni halak batak pei ngot deui. Hati-hati udah. Mulu mabai goar unak pati buhu. Sutuk susah. Biar kamu udah goar si tulus dorhana. Bau nomor peola gua rasi mangatur HP si aturon kan itu
Daiko seurduk mania goar dohot pangalaho. Harus menjadi karakter, harus menjadi identitas di bagasan guluta siganu pari. Hidup na di 20 ayat 10 naik. Ope sai habiari hamu majahuba jala marsihoho tamu mangului bana di bagasa kasih tongan. Ope sai oloi hamu majahuba di bagasan hasitongan. Boleh bahasa Indonesia. Oleh sebab itu takutlah akan Tuhan. Di situ mulu makatai takut akan Tuhan biasanya itu menyangkut dua hal. Jangan jadi kita ada Ulangan 10 ayat 12. Maka sekarang, hai orang Israel, apakah yang dimintakan daripadamu oleh Tuhan Allahmu selain dari takut akan Allah, hidup menurut segala yang ditunjukkannya, mengasihi Dia, beribadah kepada Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu. Dua hal. Halak namar habiara tu Jehovah perjolo ikom beribadah. Napa dua kon ikom mangolu hobar tu patik ini debata. Jadi halak namar habiara tu debata ikon beribadah tu. Na beribadah dia mai ikut dipastihon ngolu napa jupang doh debata. Itu na beribadah. Alani mulai dok hidupmu adalah ibadahmu yang sejati. Lapatan ni sudah ngoluku ikut do parjupangan doh debata. Jadi punguan nama Immanuel, dak kola di punguan nama Immanuel kamu pajupang doh debata. Ala di persaura siganu bari be ikut jumpang doh debata. Alani saunari koreksi be. Toho doh pajupang doh debata di punguan Immanuel. Molo halak nama habiara tu debata. Mana pajupang tu pikiranmu doh. Mana pajupang tu seleram doh. Mana pajupang tu keinginanmu doh. Itu berbeda. Molo tu seleram do, molo tu keinginanmu do. Kalau nek kata masih ulu-uluan di pungun Immanuel. Alai molo nek pajupang doh debata do. Setiap kata, setiap persauran ikut do perwujudan di perjumpaan doh debata. Itu benar meningkat do hadirion secara spiritualitas. Lemar tondi do halak-halak na pajupang doh debata. Alani tereliminir mah segala hal yang bersifat duniawi, tereliminir mah segala hal yang bersifat hagiot. Alai na mengemuka iman. Mana yang membangun damai sejahtera, mana yang membangun sukacita. Itu neko terida. Itu halak na beribadah. Dukon i halak na beribadah, saya nonikon mangulu maibadah, hobar tu hata ni debata. Dan boy doko kalak halak pernah mersaur doh debata do ibana, alai ngoluna dak hobar tu lomoni rohani debata. Aiber kamu namada suatu ngirip puhamuna ke gambaran-gambaran fisik secara duniawi ini. Terus itulah jawaban dari perkenaan Tuhan. Ingat tamu do tahe si polisi naro mangujuni Yesus sih. Amai do. Moloho marsobat tuau. Nian portibion. Leanok do tu. Do tamu do dapat andi? Portibion dohot na sahagio na dohot na ibagasani ternyata juga dimiliki oleh iblis, bisa dikendalikan. Tu debata di pertaruhan ni. Alani bohado benokku. Terus dalam ketaatan yang sungguh, dalam kesungguhan yang sungguh, pajupang dohot debata di bagasan guluku siganu pari. Alani kota pasti koma. Hidup saya adalah persembahan hidup saya kepada Kristus. Amin. Ngolupu ikut do gabi pilihanku tu debata. Rumah tanggaku ikut do gabi pilihanku tu debata. Jangan dungui bergeser sian. Nalani do mana semau sahudok di jamitakku. Pahobar jo. Semilu mido kokosi do honom misuku jo debata. Lomo do roham Tuhan bolo hudohon. Argado Tuhan bolo hudohon. Apakah engkau berkenan atau tidak? Biar kamu nama bangsoi, iboto si Musa do isi on, iboto si Joshua do isi bangsoi, nejugului, natakang. Ini benar rohatana, molo tuk sogor hamuna, mangului Jehovah. Pilih masa darion manang isi nanay ngulu amuna, manang na dibatasi leban, na niulonyo pumuna, manang debatani halak amori, manang
Debata niya kabangso nasi. Lihat dong. Ya ibu tuh haju dulu doh atak kamu nih. Melutuk suguru hap. Sonare tetap pilih. Neng dokonon nai so sabu HP dang bui suguni roha atas nama honoto. Itu benar rosi Joshua. Gua udah dong aku saja. Ikut Jehovah do. Uluan nami. Inilah pertanggungjawaban iman yang sungguh-sungguh. Tidak suguni roha si piaro. Ale keputusan do si gua tuh. Dia mai ikut mangului Jehovah. Tako to, usuku maso. Ya ada tersinggung ipungan Immanuel. Ya ada? Ya, mulai do kokodak ya. Saya ada persoalan ini, tak ya roh itu persoalan ini. Ya ada tersinggung huriaun, ya. Mulai dak ya tersinggung. Tapi memang dang nahu boto memang nagu abi. Iban no ya harus oni usuku di sada jamida. Ise mahana sotra ya naso ya na ya tersinggung tu inatana. Padahal isi mana sohian niku terus turi banda buti tak suhi bayon nak tu guys ada kamang ba ya do tersinggung to kenata ya unang maksud taro ko siri alai kan dalam malodo hita manada saunari suku-sukuku suguni rohami do si piaromo manang pilitomu do nadu menggan mulu suguni roham pilitomu semua hancur alai mulu barani do mamili debata ido ya ini konsekuensi. Jadi mulu pilihan di punguan nama ikut debatado. Jali koni do hamulu hononna. Abe. Nanggabi ama-ama perdedit tu. Nanggabi ama-ama murah haci rohana. Unang ama-ama murah subuh rohana. Dang amai ama-ama me. Ido ada ang bebe. Tang lomo bero aku iso. Itu dia mau, itu ikut punguan ina masuk. Akan itu. Ini harus dipelihara. Itu mana berkamu nama audo honokku do halak nama ngoloi debata kualitas di diri ini teruji do dalam segala hal. Dia bertanya kepada Tuhan apakah Tuhan berkenan, lalu yang berikut dia akan mengeliminir segala kekecewaan dan mampu menunjukkan bahwa keputusannya dalam mengikut Tuhan adalah keputusan yang harus dia pertanggungjawabkan dalam segala hal. Alani do mulu HGBP no yang makatai transformasi. Tentu kita harus mulai dari diri kita. Ada danya kainang, buah, pai mau perjula matomu bang. Asal jago rumah tangga, jangan pernah tunggu. Betak nasu mube, sehingga rumah tangga baru. Alaiku pasti honokku, ikonau do muba perjulu mameringis di. Alani do transformasi hanya bisa dimulai dari diri sendiri. Nah kaya gudang gua makatai doa matasina no taringot tuhuriat tau. Udok. Dak tikina be honan nama kritiki. Itu sudah usang itu masa lalu itu. Alai silau ni do bagaimana mencari solusi dan masukan. Ikon itu. Jadi itu ciri halaknya bertanggung jawab. Dia tidak mau melihat kelemahan dan kekurangan, tapi ketika dia jumpai kelemahan dan kekurangan itu dia akan memberikan kontribusi yang baik. Ikonodo silau tesi. Jago mah. Jadi sapala na yudak kamu itu punguan Immanuel na wajago kudu hamuna. Punguan nama Immanuel kehadirannya di tengah-tengah gereja ini harus memberi solusi. Amin. Ikoni dong. Anggo naik kolan nama merenya kana hurang go hamu asale sai bituan nami. Horas mamula mai tutuba. Ina mai. Tapi bagaimana kita terus? Ketika kita lihat kelemahan itu, mari kita benahi bersama. Beidu ba? Ayau be tu sodang ulau rupani. Tadi tahu dohodian orang. Kamu loh nih, tak boleh nih bawa pun. Sofigari rupiah wison, minta maaf apa berjual mulu taman di sektor 3. Alai ber kamu dong arab bau curi kan? Ayo kamu do isi pejat coni. Mah, alai tak pola sehat akui. Naneng do honokku tak mulai mah. Tak pola gabe do honokku. Nama rasa jual beson nih, pas obi tak do honokku. Alai hula mana boy hulokku. Ino na proaktif. Nah gitu, nah proaktif mah halak na terus mau melakukan yang terbaik dan tidak menyesali orang. Mulu dihami perhala do tersongon mau. Mulu roi bana tu gereja di minggu ini, mulai bereng bana do nganda hudul do mari sabtak mulai komentarin ni. Alai siulon na dia. Ibereng bana mik. Ipatori mana tak pas do biobah. Nakko kibana tu altar.
dak pas do perjong-jong ni digi-digi no bah agak pendek go di tanami ono nang gabe sutari dan no di mana itu ripato ibane itu na proaktif. Jadi dia tidak mau mencerca orang dan tidak mau melihat kelemahan orang lain dan oleh bana makata halak alai. Dia mulai dari dirinya sendiri. Itu perubahan. Lalu perubahan itu akan dimulai bukan besok tapi hari ini. Kan adong kosong ono ndak koto. Cewek dua contoh murah tuh son. Molom pertanyaan di Jabu pas ujuk tahun ini kan gudang gue janji. Lihatlah nah. Mulai tahun 2025 ini Bapak akan berubah lagi. Ini mana soni? Bapak mulai 2025 sonari mah. Kan itu nah. Alah nih, kalau kita mau berubah jangan tunda tapi mulai hari ini. JOP bona tahun non, mulai bona tahun kita neng mentransformasi diri do kita. Mentransformasi diri asa songon haputu satai. Gabe si uto debata. Nah mengikut. Jangan tunggu hari esok. Tapi hari ini adalah hari pembaruan itu. Jadi gitu loh hal. Mulai dari diri sendiri. Mulai hari ini jangan tunggu besok. Lalu mulai dari yang tiga, hal-hal yang kecil. Mana betul? Adong konsep mihajol mau. Yang dibagi kamu istilah megalomania. Megalomania itu adalah melakukan hal-hal yang besar. Asa itu terida. Hal-hal yang mercusuar itu. Jadi biar kamu nama idun dan ulani halak babil. Tabai mah itu tukub belgahian bukoni berengot tama langsung debata. Zaman nuengon gudang gosol mai pengaruhi nasoni. Setum nebel gadula. Hape dak tolak. Hape boy dula hal kecil. Contoh mana? Molo adok kepekku hubay man no congonon. Inna. Hape dak pernah adok kepengi. Hape boy do adok gulong munasing. Ibu mana masuk? Daung bah. Au dak kubo to apala jago au marende. Alai nanggo apala papungu-pungu buku edeni punguani Manuelo na utoros. Au mama buani ganuk markor. Jago di orang. Jadi setiap markor di mana mani utoros. Nyo buku korta bah. Nubti. Isin orang ngai pada di mana semua nubti. Masa boleh kepikiran akan nasi. Ibu-ibu dulun. Nah alani do soal komitmen jati diri na kuat mai. Bohado hita songo si sompa di bata lau mangula koni. Ido pandai baga sa turpukon ai ibana do de bata na manogion hita do putar ruar syatanu bisir di bahe na katadda halongan na bolum dia do bata diramoti ya kasih dalanata. Per kamu nama keputusan mengikut Tuhan didasari perjalanan hidup yang tidak pernah bisa melupakan Tuhan. Bajujur bima itu nuai. Boy kita bertahan di Cirebonon. Alani gugumbo, alani hebat mudo, alani nabi notom do. Pengakuan di Bangsondo. Ai boy pihak kau putan na julu, merdala syatanu misir. Mana ni dialongonani, ala di ramofi di mana. Yang gua amat dokon, ini terajumi teh. Tanggalani hebat tasahati tadi 2025. Alai ala di ramoti di batang. Di pangidua pe mau letak kasus di ramoti di bata bertahan atau harus di manual teh terus bertahan di susah pada nang soko menang gua nok bereng iso barbona tao conari tahun naro ngai nasi musim barbona tao tang boy suni ingo ma pangaramoti di bata ikuat boy ada lagi baru masih bereng aja itu boy do ala pinature mediri ba boy do nota soni pangaramoti di bata do ala ni komitmen itu bagasa dia na mangikut sadar diri akan dosa dan kelemahan. Dipengok si Joshua do nasida musing taringot tuhai seong di debata. Debatai debatan nabadiya do ini mana mesti. Sadar do si Joshua perdosa ibana. Kurok matu hamuna ulau na mau li sondo. Menyadari diri siapa. Acugari husuku kamu na doko kamu masuk ha orang aku saya ada mulunit ku atik pesa bulan do pe hita pajupang ngabui do honom we alai hudok ku masuk tu dok masuk ha orang amu mulunit ku tu bui do dapo sitong do hatam
Alani tumagom ma, sadarlah di hadapan Allah aka perdosa do hita sudia. Jelabatan dan yos sudia aka pungun di perdosa do. Atau ngahama bidana tunai luaran perdosa na di sonon ima halak perdosa na masihol di hasesahan di dosa. Iban na terus kita merkur, terus kita mersaur dohod debata. Jadi alani tengok ma saliling dipilih to debata disimah guluam gok pasu-pasu di debata bagasan gulum atau punganope Emmanuelon di pasu-pasu di batama di perdalanan di punganon di bawah di tahunon kita hanya bawa berkomitmen kita mau merubah diri ke arah yang Tuhan ingini sesuai dengan transformasi HKBP atau martang yang mahita mauliate jahuba di hatam nama makulingi hamil marhite pengalaman di bangsoi diajari hodo kami marhite arahan di si Joshua asa takas di tada nasida isi debatana ni haporsia jalan pindili nasida walau dipilih nasida debata totu ikut daun nasida do isi debatai debatana badia alani ko sadar kami nang dia kahagalion nami mului do debatana ku haporsia kami tok saya ajari mah kami Tuhan asa sudia kaparsauran nami hobar tulomo ni roham hobar tu panad daun nami di ho pakulingi kami ganuk asa terus kami marsiho dia kapilihan nami di nama milit to kami songoni mandang di tonga-tonga ni punguanon arsangat maho marhite parsauran di punguan nama Emmanuelon pakulingi mah kami ganuk dalam sesa dosa nami asiroham mangasahon Kristus Yesus si hokop si palua kami moliate Tuhan dia amin.